Strażnik i jesienny dla planowanego wycofania drugiego batalionu strzelców z sceny. A po odpoczynku skręcili na osie, idąc w kierunku Grudziądza, Świecia i Chełmna. Tak oni, jak i inne polskie oddziały w tym rejonie, starali się za wszelką cenę wydostać z pułapki, jaką w jednej niemal chwili stał się tak zwany korytarz pomorski. Szli bez... Bombardowali kolumny uciekinierów, strzelali do jeńców, do kobiet i dzieci. W chwili, kiedy cywilom wydaje się, że są niebezpieczni, do samego kilka kroków. Natknął się na cywilną grupę uchodźców i odpoczywających żołnierzy polskich. Otwierają ogień i ruszają, licząc na łatwy sukces. W polskie szeregi wdaje się panika. Zmęczeni i głodni, niewyspani żołnierze, w kierunku których biegną przerażeni cywile, nie wytrzymują. Oficerowie zabierając zabitego kolegę i porzucając jeden z motocykli. Niemcy ściągają do akcji artylerię polową. Na tym odcinku dysponują lekką armatą i moździerzem. Nabroniony belkami CKM jest on... Z rozpoznania przepraw wrócił drugi szpital dzieckiego. Na niemiecki i czekają na odpowiedni moment.